Rauna tuatoru. Ka taea. Āe. Kāo. Whakarongo, tītiro, kī mai Māori, patapatai. Ka taea e koe te kōrero Māori? Āe, ka taea e au te kōrero Māori. Ka taea e au te kōrero Māori? Āe, ka taea e koe te kōrero Māori. Ka taea e ia te kōrero Māori? Kāo. Kāore e taea e ia te kōrero Māori. Ka taea e koe te hīkoi haere? Āe. Ka taea e au te hīkoi haere. Ka taea e au te hīkoi haere? Āe. Ka taea e koe te hīkoi haere. Ka taea e ia te hīkoi haere? Kāo, kāore e taea e ia te hīkoi haere. Ka taea e koe te pānui pukapuka? Āe. Ka taea e au te pānui pukapuka. Ka taea e au te pānui pukapuka? Āe. Ka taea e koe te pānui pukapuka. Ka taea e ia te pānui pukapuka? Kāo. Kāore e taea e ia te pānui pukapuka. Ka taea e Pare te tito waiata? Āe, ka taea e Pare te tito waiata. Ka taea e Mere te tito waiata? Āe, ka taea e Mere te tito waiata. Ka taea e Hori te tito waiata? Kāo. Kāore e taea e Hori te tito waiata. Ka taea e koutou te horoi ngā rīhi? Āe. Ka taea e mātou te horoi ngā rīhi. Ka taea e mātou te horoi ngā rīhi? Āe. Ka taea e koutou te horoi ngā rīhi. Ka taea e rātou te horoi ngā rīhi? Kāo. Kāore e taea e rātou te horoi ngā rīhi. Ka taea e Pare te tunu rewena? Āe. Ka taea e Pare te tunu rewena. Ka taea e Mere te tunu rewena? Āe. Ka taea e Mere te tunu rewena. Ka taea e Te Umuariki te tunu rewena? Kāo. Kāore e taea e Te Umuariki te tunu rewena. Ka taea e tātou te kī mai Māori ao i te pō? Āe. Mēnā ka taea, ka taea e tātou te kī mai Māori ao i te pō. Iti, rearea, teitei kahikatea ka taea. He reo maioha nā ngā tūpuna. Tuhia ēnei kōrero Ki tā koutou pukapuka tuhi, kātahi anō ka taea e koe te kī mai Māori ao i te pō. Haumi e, hui e, tāki e!